Жалпы я қазақтың миына сіңіп қалған Камри бұзылмайды, мықты деп. Бұзылмайды емес, олар да бұзылады қазір. Мен көрдім, моторы стук беріп жатқандар қаншама. Иә. Мотордың мерсін салып алған деп қойшы. Ай, жігіттер қатты ренжіп қалғансыңдар ау деймін. Біз мына жақта Камри мен мерсін салыстырып жүрсек, Nexia мен Matiz-лердің бағалары аспанға ұшып кетті ғой, иә? Ең біз қаламыз ғой. Ноябрь жетсі. Ноябрь қазақшасы қандай? А, хорошо. Хорошасы. Кеттік. Ассаламу алейкум, қазақта көрермендері. Бүгін 7-ші қараша Ақтаукөлік базарына келдік. Бағалар қандай болады қазір көреміз бірге. Және біраз информация береміз, не болып жатыр деген сияқты. Жаңа қапылып жатыр ғой. Машиндер жабылып жатыр, үйітіп жатыр деп. Бұны маған видеолар жіберіп жатыр. Недостоверный сияқты барлығы. Онда көреміз қалай болып жатыр. Алдағы уақытта бізбен болыңдар ең бастысы. Арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар, иә? Ең бастысы сол, мотивация береді лайк бассаңдар. Пытырлата береміз. 2 апта болды видео шықпаған. Кеттік көрейік. Қанша бағасы? 2.8. Бағасы сонпақтау екен деп. Басын барға бірақ айта беремін. А. Мотор местікі бірақ. Мотор местікі? Оның таяды да. Бірақ сен мені өтпейді де, брат, өзім бағаға ұстамайды да. Білемін ғой, адамдардың миында санасында қалып қойған Камри деген бар ғой. Камри, Камри деп. Камри бәрі қай жылы болса. Иә. Енді сіңіп кеткен ғой қазаққа. Қазаққа арналмаған, қазаққа не сетес? Жылы қандай? 2007 ғой, брат. 2007? Газ-бензин? Газ-бензин. Салон чистый деп. Салон таза екен, иә? Иә. Механика? Механика. Не вложили керек жалпы? Жалпы рөлдірілді дейді тормоз басқанда. Рөлдірілді дейді. Диск жоны көріп. 11 мың теңге диск жоны. 11 мың теңге? Иә. Мына пит-стоп білмейді екен ғой. Пит-стоп деген тегін жонады. Диск мына колодка сатып аласың. Ана дискінде қисық, жақтат жерлер болса, барлығы жон тегін жонып береді. Жақсы екен ғой. Сөз жерге алып берсең болады. 29-да S-топ қанағат. Ішіне кірсе пит-стоп деген дүкен бар, сол жерде тегін жонады барлығы. Достар, жаңағы тормоз демекші, дискіні тегін жонып жатыр, сондай акция жүріп жатыр. Колодка сатып алсаңыз тегін ауыстырады, тегін жонып береді. Контактілерім осында, Instagram, WhatsApp, хабарласыңыздар. Мына Камри қанша екен, көзге түсіп тұр. Ассалаумағалейкум. Қанша айтып тұрсың? 5,5. 5,5 жыл қандай? 2004. 2004, 5,5 миллион дейді. 5,5 миллион. Вообще, үштік объем. Бағасы қанша? 1,650 кесіп. 1,650 жыл қандай? 2011. 2011. Осы тұрған жер бейнеуден кетіп тұр ма қазір? Бейнеуден кетіпсің ба? Иә, қазір. Зиюм ба дейсің ба? Жалпы 70 смела қазір бензинмен. 16 грамм емес па? 8 грамм. 8 грамм. Газ бензин дейсің ба? Нөмірін айтып жібер. 371. 371. 8, 83, 30. Осы Nexia-ны сұрайсыңдар, осы нөмірге соғып, келісіп бересің ғой. Келісім болды да. Капотын ашып жібермеші, брат. Кеше Атырауға жатқанда бейнеудің жігіттері шығып жолды. Кондер бар, бур бар. Кондер бар. Бур бар десем, таза. Моторды да әдемі жуыпсың. Мотор бүкіл шаңға алмайды негізі. Жуғанды білетін моторлар. Компьютеріміз өгіреді демейсің. Уағалейкум ассалям. 1600 дейсің ғой? 2000 неше дедің? 2011. 11 да? Нормально екен. 1000 мыңға 8 клапанға бермейді шамалы. Бермейді дейсің. Шүкір.
Дұрыс. Жауап. Э, камера 20-25 дейтінде жақсы негізінде. 3 миллион. А мен қандай? 2-2. 2-2 3 миллион жылы? 2000. 2000 жылға. 3 миллион. 2-де 2 абым. 5 миллион 600 сұрап тұр. 2007 жылға 3.5 газ бензин. 8702 606 40 64 34 дейді. Керісінше кеткен екен, ә? Infinity. Жалпы я қазақтың миына сіңіп қалған Camry бұзылмайды, мықты деп. Бұзылмайды емес, олар да бұзылады кәдімгі. Мен көрдім, мотор стук беріп отқандар қаншама. Иә. В общем, оларында ондай мәз емес, просто тек миымызға өзіміз сіңдіріп алдық қой Camry мықты, мықты деген. Жақсы жүреді, әңгіме жоқ. Жақсы. Бағасы не сой? Бағалар көріп тұрсың ғой. 30-лықтардың өзі қанша сұрап тұр? 5 миллион сұрап тұр. 5 миллионға қандай бір Мерседес аласың сен? Нормальный жағдай. Енді әркім өз ой, менің де өз ойым солай өзім. Сіздер қалай ойлайсыңдар? Комментке қалдырыңдар, ә? Так, мына жақта Альфард тұр екен, асеке. Рас. Қой? 5 миллионға жүр. Сонда да қоймайды ғой комментарияны. Мына Мерседестің бағасын білейік десем, ассалаумағалейкум. Қанша айтып тұрсың? Қанша? 2 миллион. Окончательно. Жылы қандай? 99 да, объемы 5-тік те. Міне, S600. Арзан айтып тұр, 2 миллионға беріп жіберемін дейді. Мына Мерседесті. Окончательно. Объем 5-тік енді. Трассада кәдімгі сүзем деп тұр ғой. 2 миллионға беремін дейді, окончательно. Енді мына шамалы білесің, машинаның қасында машина ғой мынау. Енді объемы енді үлкенде болып тұр. Налогы қымбаттау болып тұр, ә? Мына камера қанша айтып тұр екен? YouTube 6 деп атыр. 6 деп атыр ма? Жылы қандай? Жылы 6 деп атыр. Vivitai. GL комплектация. Самый простой. Алты миллион Камри. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Бағасы қанша? 6 болады. Жылы қандай? 2010. 2010 да? 2005 па? 2.4 да? 6 миллион болар жер дейді. 45. Болар жер дейді ма? Иә. 3 миллион 800 сұрап тұрсың? Иә. Жылы қандай? 16. 7 адам. 16 жылғы ма? Иә. 7 орындық. Не мотор? Renault. Renault ма? Иә. Қайсы моторын ашып көрейік? Renault мотор жақсы негізінде, Ларгустарда. Мен 2-ші базарымда. 2016'da çıktı mı ne Renault? Ya ya. 16 kilo gaz benzin. Kaça çıktısın? 220. 220 desin. Kilisin var. Kilisin var mı? Telefon numara açıyorum. 76. Aha. 458. Aha. 001. Osu numara kavrasasınlar mı ya? Larguski. Келісіп беремін дейді. Міне дым қалдырмай кетіпті ғой мына информация. Мына жақта бар ғой, гуру бар екен, кондуер де бар. Прикин мына шанс. Жалко бағасы жоқ деп қойшы. Бір адамдікі шығар бәрі, ондай емес па? Қанша мынаның бағасы? Миллион 250. Жылы қандай? 2008 да? Газдан басқа бәрі бар да? Кондер бар. Кондер гур жасап тұр еще. Шірмеген екен онда күн. Шіріктер бар ма? Шірік жоқ. Шірік жоқ. Шанс дейсің ғой. Нексия дейсің ғой мынау как да? Нексия мотор. Нексия мотор тұр иә. Росучет. Документтер дұрыс қой, ә? Қаншаға бересің бергенде? Сол миллион 250. Болатын жер ма? Болатын жер осында алып келуімен сол баға шықты. Соған беремін дейсің ғой. Дұрыс, дұрыс. Мынау қанша айтып тұр? Миллион 300 айтып отырмын. Миллион 300? Ёмай. Бұл полный ма? Полный комплект, полный электропакет, гур, кондер. Барлығы бар. Бәрі бар.
Миллион үш жүз. Екі мың? Сегіз. Екі мың сегіз. Екі мың сегіз. Мотор таптаз екен. Сегіз мың? Мұнда не бар? Дым жоқ қой? Пустышка я говорю. Үлкен аккумулятор салып тапты ғой. Смело жүресің дейсің ғой, ә? Осы дұрыс қой негізінде, ана құтта қандай қолмай. Сияды екен ғой еще. Сияды. Таза сияқты ғой. 800 мың келісіп бересің ба? Жақсы. Шарбаның машинасы ғой, ә? Шуылдады. Иә, сып-сып бет. 3000-ға бензин құйасың, бір апта полный жүресің ғой. Жарайды дейсің ғой. 0.8 бет объемда? 0.8. Бірге де жетпейді дейсің. Кайф. Налог да арыса. Налог жоқ дейсің ғой башты. Почти жоқ ғой. Дұрыс. Жақсы, сауда болсын жігіттер. Біз мына жақта Камри мен Мерси салыстырып жүрсек, Nexia мен Matiz-лердің бағалары аспан қошып кетті ғой, ә? Емі, біз қаламыз ба деп. Қаншаға үйленіп тұрсың Nexia-ны? 14 жылға 1.5 деп жатыр. Миллион жарым деп айтып тұрсың ба? 14 жыл. Қалған қалған бағалық қой келіседі. Газы бар, ә? Иә, газы бар. Күте гуру бар. Кондер жоқ қой. Кондер жоқ қой. Мотор май жей ма? Вообще жемейді. Е, төгіп тұр ма тек сонда? Вообще май жемейді. Ана жақта не қайақтан төгіліп жатыр майлар мотордың үстіндегі? Ана мынаның несі крышкадан жіберген ғой, мынаның крышкасы бар, соны ауыстырған бәрі жүріп ауыстыру керек еді. Миллион жарым айтып тұрсың. Клапанның крышкасын ауыстырып тұр ғой. Болды дейсің, басқа проблема жоқ. Баланы қанша күн көремін деп жүр. Ақыр көріп қалдың ба? Дұрыс. Мәжім бала деп аса, мәжім сатып жүрсің ғой. Қандай да? Ағаларымыз постоянно көреміз дейді YouTube-тан. Лайкты аямай патырлатып жатырық дейді. Молодец ағаларымыз. Қолдап отқан осындай. Ол сіздердің арқаларың ғой. Сіздер лайк басып қалсаң мен жүрмін мына жақта. Мынау қазір түсіріп жатырмыз онда мені. А? Иә, түсіріп жатыр. Бұйырса ертең онда көресің. Қаншаға бересің енді мынаны? Бергенде. Келсе енді бағасын. Мына жігіт алам деп тұр. Өртетке? Қара Нексия. Дұрыс. 14 дедің ғой, ә? 14, соңғы жыл болса мен шыққан жоқ қой. Қай келсе бер ағыңмен. Болатын 900, жыл қандай бұл? 91. Жақсы қаралған екен. Мында жүгірілі көп айтады, жүгірілер түсіш базарды деп. Бензау жүгірілі тауып алдық. Іштер чехол салған, қараған. Мына жерге не? Антикрап шашқан. Родной мотор. Родной мотор. Шестерка мотор. Бес курс. Бес курс. Газ бензин. Газ бензин, иә. Қашан сырлаттыңыз? Астарын сырлаған ғой онда. Дұрыс. 702. 702. 294. 95-68. Осы нөмірге соқтыңыз. Шоқан сұрасаңдар болады. 3.5 миллион айтып тұрсың ба? Сары нөмір ғой. Өз атында ма? Жоқ, осы Ақтауда. Ақтауда иесі 12 ғой енді, иә. Сенің қолың ашылатын шығар оның. Кілтсенде ма? Қалтамда ғой. Газы бар. Газы бар. Елулік па балон дейсің? Елулік. Объем қандай тұм? 3.5. 3.5 па? 350 GT дейді. GTI дейсің ғой. Мынаға конкрет дистанционный ғой мынау типа есіктер. Қалтаңа кілтін салып алсаң болды, тек аша бересің, иә?
полный комплект. Бұл ана іші әдемі екен енді. Бәрі жасайды. Жыл қандай? 2006. 2006 қаншаға бересің? 3-ке бересің, да? 3.5. Қандай влажение сұрап тұр? Влажение сұрап тұрған жоқ. Вообще. Мінесің кетесің. Қанасы екен? Nissan Fuga дейді. 3.5 дейсің. Шумкалар қалай? Нормал ма? Түрде дерзкий сияқты ғой ішлері. Отырғанда сиденьелерде удобно екен да. Сразу байқалады да. Электроникасы бәрі жасайды. Нормал машинаға мінген кезде. Так. Кілт жақында көру керек па? Бас, бас. Рөлдерде бәрі рат қой андай. Электронка бәрі. Шығады. Пуф. Әдемі әдемі. Так, коробкасы. Тормоз бас. Тормоз бас. Иә, иә. Задний привод. Артқы тебетте, арт тебет. Рөлдері? Перекидке. Поворотник мына жағында ғой, иә? Иә, болғанда үйреніп кетесің негізінде. Біз мына жақтан ұрып отырамыз ғой. Салон тартылмайды. Салон жақсы екен, иә. 3 миллион дейсің ғой, иә? Болар ма, түсесің ба? 3-3. 3-ке беремін. А, 3 ба? 3-ке бермейсің ба? Жоқ. Берсе 3 миллион ғой. 3.5. Камри қарағанда кішкене мынау дути бір. Тұрайды тұр ғой отырғанның өзінде. Басқаша. Моторды қара, қолтығатын жер жоқ қой мына жерде. Мына баласың ғой. Иә. В6 3.5. Нөмірін айтшы. Билайн 47. 47. 911-80-13. Осы нөмірге хабарласасыңдар міне. Фугаға. 3 миллион 300-ге беремін дейді. Сары нөмір. Айтпақ сары нөмір демекші. Каз дөңгелегі айтып жатыр. Қайтып басқа сары нөмір берілуі деп. Скоро. Қазір тоқта қалды ғой жалпы. Былай ақшамен алып жүрсіңдер ғой 500 мыңмен. Ертең скоро 15-20 мыңмен қайтарып бастайды сондай. Каз дөңгелектің айтуы бойынша. Ақтауда единственный үштік болып тұр ғой. 3 миллионға беремін дейді. Жалпы мен байқаймын, ауылдан келеді кісілер. Енді машинаның хабары жоқ. Адамдар келіп, алданып қалып атады да. Болмайтын машиналарды сатып алып, алыпсатарлар бар енді, алдап-алдап сатып жібереді. Единственный, ең арзан машина, мынандай машина таппайсың деп. Енді солардан сақ болыңдар. Қот ауылдан келетін болсаңыздар да, білетін, нәсін танитын адамдарды әкеліп, көлік таңдатқан дұрыс. Алданып қалмай, ұрмық қалмай. Кейбір айтқам өзімде көрген кезде, алдама мына кісілер білмейді мына көлікті десең, бүйсек араласпай ақ қойшы құрсын, сату керек машина дейді, басқа не дейсің. Ал енді мына қарап өтейік, не бар мына жақта. Мерседес тұр екен асекен, лупарик. 5 миллион 200 тұрады тұр. Камриден қалам ба дейді, 3-2 дейді, 2001. Достойны ғой. Нормал екен, е? 5-2 дейді. Зато тұрады. Жүрісі, комфорты. Соған тұрады да. Ал Камри тұрады деп айта алмаймын сондай бағаларына. 6 миллион дейді. 2.4 объем. Қаншаға? 350 мың жібересің. Өзің 400 мың тықтың. О қалай қалай ем? Ең әділ сатушы ма не? Біле кезіндегі махаббаттарымыз ғой мынау біздің алғашқы. Негізінде мынау жүргіш. Мына қардың кезінде шамал тая бермейді да. Бір Opel, Zafira мен шығып кеттік біздер. Қарда тая жатыр да мынау девят дейді осы жерде бетінде. Жеңіл ғой. Қысқа жақсы ма? Қысқа жақсы. Алдыға қазып тік жүре береді тек шуылап. Жеңіл ғой салмақ. Батып қалады саған, тұрмайды да? Адам жинақты қалады екен, бірақ. Иә.
прямой рекламу десем. Не, живой он. Бесмертно, сказать. А, дұрыс, дұрыс. Саудасы өтеді ғой, әрбір нәрсе өзінің адам болады, алатын. Көлік өтеді бұл, көлік деген, тұрмайды. Келін, машина аламыз, машинаны. 350 мың дейді, 400 сал. Ал жақсы бар, сауда болсын. Мына қанша? Миллион. Миллион? Жылы қандай? О, 2007. 2007. Инжектор ғой ма кәдімгі? Алмайды. Уағалейкум ассалам. Инжектор, миллион. Келісесің ғой? Евро ручка ма? Кілтеніп тұр ма? Бәсе. Жоқ, қатты тату керек. Ол ашып берсін. Ашып берсін. О. Елезін дейсің ғой іші. Нөмірді айтып жүр. 8708 837 0670. Осы штыркін сұрайсыңдар нөмірге соғып. Нормал екен. 8.5. Қандай объем? 3. Объем ма? Lexus мотор сатып жүрсің ба? 8.5. Жылы қандай? 2003. 2003. Бісміллә. Қалай екен 4-3? Бұрын қандай болды? 2.7? 3-3. А, дизель болды ма? Жасалып дейсің ғой. Нормал дейсің ғой қазір, ә? Абим, ә, латпен ба жаңағы? Налог ба? Налог 3-3. Міне вариант достар, 3-3-ті 4-3 қылып алған. 3-3-пен төлейсің. Келсесің ғой бағасын. 4-те 3 дейді. 120 Prado. 4-тің ойнақ болады. Mazda дейсің, аяғың газда дейді. Газ бензин ба? Газ ғой, бензин. Пуш старт деп. Иә, иә. Кнопкаға қойсың ғой? Кнопкаға. 850 мың дейсің ба? Иә, сауда бар ғой. Сауда бар, келісіп беремін сен. Несің қарайсың? Телефон нөмірін айтшы. 8778. Аха. 665. 65 60. Ашық-ашық. Осы нөмірге хабарласасыңдар ғой, Маздаға. Келісіп беремін дейді. Да, алло. Қанша айтып тұрсың? 6. 6 айтып тұрсың ба? Жылы қандай еді? 2008 қой да? 2-4 қой да? Иә. Ана жерде біреу тұр екен жаңа. Бірақ түрі ұнамады. Ну, нормал сияқты ол. Қандай бала жеңе керек? Ешқандай бала жеңе емес. Нөл. Нөл десең, мінесің кетесің дейсің ғой. Келісіп бересің ба? Келісіп болады. Нөмірді айтшы сразу осы жерде. 702. 352. 352. 4920. 4920. Міне, осы нөмірге соғып, осы Camry сатсаңдар болады. Түседі ме екен, қандай еді ол? Кепілі сияқты болып тұр. Е, бісміллә, Camry дейсің ғой. Қызарсың ба? Әкел, қыздырту керек. Біраз Camry-дің ішіне кірдім, мынандай емес. Таза екен мынау. Газ бензин дейсің ғой. Орып тұр. Американс. Қазір қымбатта кетті камерелер. Мен қарзан ғой. Сен қарзан дейсің ғой. Қанша мынау? Веста 2019 дейді. 66 мың жүріп тұр ма не? Иә. 48-ге үйлен депсің ба? Механика 8771 дейді, 079-21-64 дейді. Осы нөмірге хабарласыңдар болады Вестаға. Нормал екен, тап таза. Барлығы бар. Барлығы істелген. Ләсиба дейсің ғой да? Иә, өзім үшін алдым. Неге өзің тебе бермедің? Кішкене басқа машинаға алайын деп едім. Биктю. Тойота алайын депсің ғой. Сол биктю машина керек болды. Біз монтер болады ғой басында. А, бартер болады ғой сендер айтпақшы, иә? Бартер болады, сол бәрі низкий болды, сол мен ауылда жер іше алмай жүрмін. А, дұрыс, дұрыс. Па, скорлар кәдімгі әдемі екен, иә? Механика. Механика. Диск салынды, оның бәрі.
Барлық сенде. Алып салдым 1.24. Дым жүрмепті. Дым жүрмеген енді аз жүрген дегенім ғой. Битік қой айдап баратқан дейсің, а? Astra 1.6 16 klapın dey. Opel. 1.900 bağası. 1.900 bağası? 98 yılı. Kandiyor ver var. Barın resaptım. Afton. Minesin getesin. Hmm. Jant bürekin ne? Avtomat mı? Avtomat. Da kızlarga del girdik en o. Kelsemiz bağası. Kels birisin. Nogay qotir. Aldından soq ketme. Nömrə çür. 702. 702. 933. 933. 033-də. Os nömrə qorasasınızlar ne? Qızıl Opel-gə. Normal ekan. Toyota Camry 35. Abiyom 2-də 4 4,5 milyon sorab turman. Va alaykum assalam. Qalaysınızlar? Motorun mersin salıb olğan deyə qoşuş. Ay, jigitlər qatırın çıxıb qalasınızlar o nəmə? Oy, polni pod, qatış vermir. Асын. Асын. Э, молодец. Э, жо, камри жақсы. Мықты-мықты. Эй, камри жаман емес, камри нормальный. Жүрет, әдемі, комфорт именно осы көрсетіп тұр. Кішкене бағасына сай емес деп айтып едім ғой, ренжіп қалған камрилер. Ренжімеңдер, нормальный машина. Алсаңдар, айдайсыңдар. Мынаны 4,5 миллион дейді. 35-ші нұсқа, 2005-ші жылғы. Әдемі істеп тұр. Мына қара. Сана коробкалар конкретно осы камриді қошын келетін бір жері. Şuğulata veresindir. Kilis veresin o. Zın mı ne? Dizi şeyip kete veresin skodu. Bergil aşıp ya. Taksiye uletin maşına nağız. Otuz beşinci kuzupta. Telefon nömrə qanday idi? 7871. 7871. 115 9611. 9611. Nə 35 sıraysınızlar Camry-ni. Ədəm ekan, jalın tap tursun. Farlar ağışqan ba? Farlar ağışqan. Nə ədəm ondan. Bitni ana plüksi yaxşıb çağır ekan baka. Ha, sarğaymaq üçün. Nə sarğaymaq üçün ədəm olar sonda. Осымен сүрінді аяқтаймыз. Базардың біраз машинерді көрдік. Бағалары енді баяғыдай. Ондай қатты арзанды емес, қымбатты емес деген сияқты. Арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең бастысы сол ғой. Келесі кездескенше.